Manuruik bunyi nan ka tangah ko, Datuak, sasuai jo panitahan baliau ko, Datuak, rajo nan kayo. Tando nan mananti kok namo namonyo, nan mananti namo Fira. Mako mamak manuruik sacaro adaik baliau ko, Datuak, siak marajo kecek baliau. Bana. Iyo ko lah lai bana. Bana. Iyo ko lai bana namo ko, Datuak, siak marajo, mamak manuruik sacaro adaik, cubo lagi lo. Pitua kacik jo duo tantang utang mamak taradok anak kamanakan ko, Datuak, siak marajo. Kamanakan duduak bapaluak, tagak babimbiang, kok kusuik basalasaian, kok utang babayia, masukian rumah pulang ka Datuak. Sampai siak marajo. Ubah lai ka manyapu, tuka lai ka masak, kok ilang pun lai ka mancarian. Kan baitu bana tu, siak marajo. Cubo di nan barutang anak kamanakan lai ka mambayia nan ka siak. Lai tu. Kok lai tu namonyo lah dapek indak ka kesempatan ko, Datuak, siak marajo, lah cukupnyo lah, kami solah bujang ko, Datuak. Aliang ko, Datuak, Rajo Sikumbang. Bukanlah. Sambah ka tibo juo ko dong ko, Datuak, Rajo Sikumbang. Tuhan sambah. Sambah nan ka ambo pulangkan kapado ko, Datuak, Rajo Sikumbang, manuruik bunyi nan ka tangah ko, bisiak lah karangaran ambo pulang ka lampang pulo jo kito, Datuak. Mako tantang di panitahan baliau, Datuak, Rajo nan kayo, namo kok bapak manuruik sacaro adaik daripado anak kamanakan nan mananti tadi, nan banamo Fira. Baliau ko, Datuak, Rajo Sikumbang kecek baliau, nah, iyo ko lah lai bana ko. Iyo, bana. Baa pulo kabananyo ko, Datuak, cubo lagi lo supayo pituan ko, Datuak, kacik jo duo ko, Datuak. Oh, tantangan utang anak ka bapak namo kacik kadang, kadang jadian lah kadang. Sekadar disarahan kapado jalan kebaikan dia, walaupun di bangku pendidikan aja. Sampai ka Datuak, sampai ka bana, Datuak, melintasi namonyo. Yo, ka dipulang ka tampek tumbuah baliak ka Datuak. Alhamdulillah. Baliau ka Datuak, Rajo nan kayo. Sambah ka tibo juo ko dong ko, Datuak. Masambah nan ka ambo tibokan ko dong ko, Datuak, Rajo nan kayo, namo kok tantang di mananti namonyo tadi ko, Datuak. Tibo di bapak jo guru mangaji alah lah ambo tanyo ko, Datuak. Iyo alah lah sapakek kecek. Lah sapakek lah, lah bantangan lapik lah, lah salaikan pulo lah masuak sajo ko. Tibo di guru mangaji alah, tibo di anak dia pun asing ka baliau. Kok tibo di mamak di nan mananti namonyo, kok utang baliau, kok urubah lai ka manyapu, tuka lai ka masak, kok ilang lai ka mancari, kecek baliau. Tapi kok tibo pulo nan didatang manti juru baso pun bacitu juo nan ko, Datuak, Rajo nan kayo. Kok tibo jo bapak jo guru ngaji, kok ilang, kok baliau alah lah sapakek bana kecek baliau nan ko, Datuak. Ma tando sapakek namo baliau, kok jauah lalu jalang, ampiang lalu liek, untuak sajo tu kini. Kok tibo di mamak namo di nan datang manti juru baso ko, Datuak. Kok utang baliau mungkin kok barubah ka sapo, tuka lai ka liau ansak. Kok ilang lai ka liau carian, kok tabanam ka liau kakeh, Datuak. Kok tibo di nan barutang lai ka mambayia kecek baliau, Datuak. Makini ko basobok juo pituan ko, Datuak, Rajo nan kayo nan ko, Datuak. Adaik sabatang sarak sabarih, caro maleluannyo tantu balain-lain ko, Datuak. Ma, karano adaik salingka nagari, pusako salingka kaum ko, Datuak. Ma, di sinan tu namonyo adaik nan kito paturun pananian, nan kito paleluan salamo iko di nagari kito. Lain lubuak, lain ikan, lain padang, lain bilalang, caronyo maleluannyo balain-lain ko. Ma, karano kito yo bajarak tadi ko, Datuak. Yo basobok bak pituan ko, Datuak, jo nan kayo nan ko, Datuak. Karano adaik nan kito paleluan pananian di nagari kito. Iyo bapicuak siriah bagatang, carano baisi lembago nan ko, Datuak, ko carano manangah koto, marawa, magulang buku. Sakian sambah ambo pulang ko, Datuak, jo nan kayo. Sampai, Datuak. Sampai tadi. Yo dak lo ka dibaliak-baliak, bak manggang dak diulang-ulang lo, basikek lah. Tantang panitahan Datuak tadi, masuak kito Datuak. Adaik sabatang sarak sabarih. Pamakaiannyo balain-lain. Kan baitu nah tu. Bana ko, Datuak. Jadi, di bulu kato di biu tu lah. Kok adat lai ka baku, kok suku lai ka putiah, kandak lai ka balaku, pintu lai ka buliah, yo. Sambah. Sambah barati sakutiko, Datuak. Sampai ko, Datuak. Izin janang kami tu. Bagi izin nang tu nanti. Kasih jalan. Malingin tu. Sampaikanlah ko Datuak bagi nan kayo. Sambah tibo ka Datuak. Pado kito basamo sambah tibo. Sambah ka dipulangkan juo ka bakeh badan dari Datuak, juo suruah juo bak pikua Datuak lah. Oh, kok marawa lu malulang guguak, cirano lah mangakoto, eh. Ayolah tibo di adapan ku Datuak nah, yo. Cubo caliak si Cirano cancang duo sagaragai tu, ah. Sampai tu, koto marawa lah malam. Bukik sini bakatang Cirano, bakatang itu bana. Bana tu. Awak sobok duo, tadi namo kita ka Padang, kita ka Kolek, ka Cirano. Cirano datang caliak lah. Ka baitu bana tu. Bana tu. Mati sinan tu namonyo karano kami lai duduak naraconyo, tantu iyo kami suruah caliak tu baliau nan suruah caliak baliau nan kayo. Baliau Angku Datuak Rajo nan kayo. Sampaikanlah, Rajo nan kayo. Sambah pulang pado baliau Angku Datuak Rajo nan kayo. Pado kito basamo sambah dipulang. Nan ka dipulangnyo kapado baliau Angku Datuak Rajo nan kayo, eh. Tantang Cirano nan manangah koto namonyo, eh. Marawa nan manulang. Mari sinan tu iyolah bak pituah baliau Angku Datuak Rajo nan kayo juo, eh. Urang Guguak pai ka Padang, singgah sabanta di rumah Rajo Tuli. Datuak duduak Cirano datang, silang baisi Cirano kami. Kami tu bana baliau Angku Datuak. Bana baliau tu, Angku Datuak. Kalau lah itu bana. Baliau Angku Datuak, Rajo nan kayo. Sampaikanlah baliau Datuak, Angku Datuak. Sambah pulang kapado baliau Angku Datuak, Rajo nan kayo. Kito basamo sambah. Ma tantang Cirano nan marawa nan manulang. Ma iyolah di silang isi Cirano baliau Angku Datuak Rajo nan kayo. Ma di sinan tu. Barek naraco namonyo lai saimbang lah baliau Angku Datuak Rajo nan kayo. Rajo nan kayo. Sampai tu. Bilang sakian sampai. Sampai tu. Satu jo lah sampai lagi satu. Disarang ka tampek tumbuah baliau Datuak, Rajo nan kayo. Sambah ka kaduo pado Angku Datuak. Pado kito basamo sambah. Nak sambah nan ka ambo tibokan pado Angku Datuak Rajo nan kayo tantang di Cirano nan koto marawa nan manulang. Ambo sobok juo pituah Angku Datuak Rajo nan kayo, urang duduak pai ka Padang, duduak bagolek atau barami, Angku Datuak duduak Cirano datang caliak lah isi Cirano kami. Kami tu bana Angku Datuak. Bana, yo. Ma di sinan tu iyolah baliau caliak di naraconyo, tapi lai manuruik istilahnyo, sapanjang adaik nan kito paturun pananyiaan, namonyo salamo itu berarti ma lai bak biaso kecek pado berarti. Iyo lai lah. Kok manimbang lai samo barek, maupun lai samo aji kecek baliau. Tapi cancang duo sagaragai Angku Datuak Rajo nan kayo. Bana tu. Kok cancang duo sagaragai namo lai lazim adaik kali di sarak lai di lingkuang adaik di pusako di dalam bari bana jo balabeh Angku Datuak Rajo nan kayo. Kini ka mano, nan mano kalah kaji kito lai Angku Datuak Rajo nan kayo? Nan kaampek lah, nah, berarti ni. Nan kaampek lah, Angku Datuak Rajo nan kayo. Kok nan kaampek namonyo adaik sabatang sarak lai sabarih tu. Cuman caro maleluannyo yo ado gacik di duo. Iyo duo, tigo dah tu lah. Iyo tigo nan, kok tantang itu iyo tigo nan, Angku Datuak. Iyo, tigo iyo mamintak kami ka Rajo Datuak Malingin tu lah. Sampai Angku Datuak Rajo nan kayo. Iyo, sampai. Mangko kato kalah sampai nan kayo kok tantang nan tigo tu, yo. Mas sabalun ka ambo katangahkan namonyo tantang di maleluan adaik. Ayo ka mamintak lo kami ka sapatah kato ka baliau tantang di maleluan nah, ka bak mano kalah Angku Datuak nan kayo. Bagi izin ambo nah. Bagi izin mano lah baliau tu? Baliau Angku Datuak Rajo Mudo. Sampaikanlah, Datuak. Sambah ka tibo juo pado Angku Datuak. Pado Allah sambah. Mas sambah nan ka ditibokan pado Angku Datuak Rajo Mudo, kok bisiak lah kadangaran, ambo lah kalah. Makini kito lah tibo di nan kaampek. Malelokan manuruik sacaro adaik. Kok adaik lai sabatang, sarak lai carok sabarih. Caro malelokannyo, iyo ado agak mungkin ado agak tigo macam caro maleloan adaik. Nah, di sinan tu namo cubolah gilo ka cipek dua ko Datuak tantang itu ko Datuak. Sekian sambah. Sampai namonyo di Datuak Mulo namonyo. Adaik salingka nagari, sangko salingka kaum namonyo. Kan ado ciek jo duo. Bana. Tigo nah macam. Tigo, tigo nah tu Datuak. Jadi baliau dari pangka tadi kan maminta baliau ka mambaoan sacaro adaik. Bana. Jadi kalau baliau ka mambaoan sacaro adaik, baliau tantu ado ciek, duo, tigo. Bana. Ado di adaik salingka nagari awak, namonyo adaik nan tuo. Bana. Sudah itu adaik nan manangah. Sudah itu adaik nan bungsu. Bana. Jadi caro maleloan adaik ko tigo lo macam lain. Nan partamo, kalau nan tuo, ayam itam tabang malam, pai malam, pulang malam, karokoknyo sajo kadangaran dak pico mulai. Bana. Kalau alek nan manangah namonyo ka dibaoan baliau nyo Angku Datuak, kalau pakaian sigo subang ka bawah, kalau araknyo dari aia pulang. Kalau nan katigo, Datuak Malin Malindo, yo namonyo nan katigo ko kan nan bonsu ko. Kalau nan bonsu ko buliah saminggu alek mah babunyi aguang mah, Datuak Malin Malindo, serak baserai bulu ayam, batundo darah kabau ka banda mah, Malin Malindo. Buliah saminggu cuman batampuah alek balai katigo nah. Malin Malindo kalau nan bonsu ko. Sudah itu, Datuak Malin Malindo, kalau baliau ka mambaoan sacaro adaik namonyo Datuak Malin Malindo, kok tapijak, nak lado tantu batagaan. Kok bakasiak jalan, tantu, kok licin jalan bakasiak nah, Malin Malindo. Sampai jauh tu. Sahinggo itu nyo. Di sinan tu namo sabagai kito ka mamakai alek ka dipakai katigonyo. Kok lacak jalan tantu bakasiak, kan itu bana. Bana. Tadi di awal kato lah disampaikan dari pihak sapangkalan, karano kencang lai juo sagaragai, jadi ambo raso lah sakaligus. Jadi, nan ka kito sampaikan pado baliau barati, nah, Rajo Nan Kayo. Caro pamakaiannyo tadi, nah, barati, nan mano ko lah kayo dulu. Bana, nah, barati. Jadi, kami sampaikan ka tampek tunggu baliau barati. Sampaikanlah, Datuak Malin Malindo. Baliau barati, Rajo Nan Kayo. Sampaikanlah, baliau dah. Sambah ka tibo juo pado Angku Datuak. Kudo kito tamu. Masambah nan ka ambo tibokan pado Angku Datuak Rajo Nan Kayo, namonyo iyolah ambo bawa pulo kato jo baiyo lah mamintak pulo ambo sipek dipituah yo baliau, kapado baliau Angku Datuak Rajo Mudo sabagai nan tuo nan sabalah ka ujuang Angku Datuak. Malah baliau agiah lo kok sakicik lah. Mungkin lah dapek kito larikan, sarencang lah dapek pulo kito rindukan. Ma tadi Angku Datuak manyampaikan mungkin yo ado lo caro maleloannyo agak ciek jo duo. Nan partamo sakali, caro maleloan adaik nan tuo. Nan kaduo, caro maleloan adaik nan manangah. Nan katigo, caro maleloan adaik nan bonsu. Mangko tibo di pamakaiannyo, Datuak. Caro mamakai adaik nan tuo, ayam itam tabang malam, painyo malam, pulangnyo malam, jo karokoknyo sajo nan tangaran ndak bakicau murai dong Datuak Rajo Nan Kayo. Kok tibo di mamakaikan adaik nan manangah, pakaiannyo sangan subang ka bawah. Bararak sangan lagi pulang, nan nyamanyo lai agak mipih. Kok tibo di mamakaikan adaik nan bonsu, tantu iyo agak balain dari nan duo tadi, nan baratuak jan kayu. Dijamu urang katigo balainyo, babanda darah kabau, batundo sayok ayam, bagayuak aguang, nan baratuak. Siriah manjadi sarok balai, gambia manjadi tanah liek. Buliah bajago agak 7 hari 7 malam, nan baratuak jan kayu. Ma nan bonsu, kandak nan bonsu, nan baratuak. Ma sungguah itu. Karano lah ambo tarangkan dari nan tuo, nan manangah ka nan bonsu, piliahlah Datuak Rajo Nan Kayo nan katuju tantang itu, Datuak. Sakian sambah ambo pulang tampaknyo ka. Mari katokan lah sampai baliau Datuak Malin Malindo mah, kalau didanga lelok bunyi jo barito, kalau dipandang lelok. Lah bunta nembak sawah sapiriang, lah boneh nembak padi satangkai. Tapi sungguah samantang pun baitu. Kalau didanga bunyi iyolah. Lah rancak se katigo mah, Piak. Tapi sungguah samantang pun itu, karano dek kami lai baduduak baduo jo batigo di adapan niniak jo mamak, sarato cadiak tau pandai. Untuang dapek kato nan elok, kalau kandak ka mungkin ameh tantangnyo. Jikok ambo cubo pulo marantang panjang, untuang taserak jalo suto, ko lai indak ka mungkin. Untuang dapek kato nan elok. Iyo, sakian sambah pulang ka Datuak Malin Indo sakutiko. Panjang panitahan Datuak Malin Indo tadi. Untuak sabagai ko mah, tu bakandak ka baliau. Cuma lalu lirikkan satu persatu tantang Malin Indo sacaro adaik. Malah kato baliau, kok Malin Indo manuruik sacaro adaik nan tuo, iyo pakaiannyo dari subang ka bawah. Raraknyo sanggo, bapakaian itam, pakaian itam, pai malam pulang malam, karokok nasi kadangaran. Kok pakaian adaik nan manangah, pakaian dari subang ka bawah, raraknyo sanggo lai pulang. Nah, jamuanyo lai agak tipih. Nah, kok tibo di nan musim, kecek baliau. Iyo, buliah bajago agak 3 hari 3 malam. Bagayuik aguang. Oh, babanda darah kabau, batundo sayok ayam. Siriah manjadi tanah liek, siriah manjadi sarok balai, gambi manjadi tanah liek. Bagayuik aguang. Buliah kito bajago agak 3 hari 3 malam. Ayo, cabiak laweh lo lah di Gindo Sutan, balaksinan. Jawek baringirin ka di. Lah sampai di baliau ka Datuak, iyo. Sakian sampai tu. Malah adalah katabiang tantak sindorong sajo, kato tatumbuak ka badan ambo, kato tabuah jo gayo, Datuak. Nak sagiro lah Datuak Indo Sutan. Manolah baliau ko Datuak Rajo Nan Kayo? Sampaikanlah baliau Datuak Indo Sutan. Sambah pulang ka ko Datuak. Baru kito basamo sambah pulang. Mano ka dipulangkan juo ka bakeh badan diri ko Datuak, tantang panitahan ko Datuak tadi, indak lo ka dibaliak-baliak bak bamanggang, indak lo ka diulang-ulang bak mangikeh. Tantang panitahan ko Datuak tadi. Rancak sajo katigo nan ko Datuak. Tapi mungkin nan lah dibolo kato jo baiyo, rundiang jo bak molah sabalah kamari. Mungkin nan ka dipakai adaik nan duo nan ko Datuak. Manyambai ka nan tangah, maingguang lo ka nan bonsu. Nah, sakian sambah pulang ka keadaan itu, Datuak. Kato nan sapatah, kapado Datuak. Ayo, lah bak mangko manyanang pulo ati Mbak tu sabalah ka pangka. Yo, jan tangah sampai tunggu baliau Datuak ni. Manolah baliau Datuak, Datuak Malin Indo? Sampaikanlah ko Datuak Rajo Nan Kayo. Sambah ka tibo bakeh Datuak. Pado kito samo sambah ka tibo ko Datuak. Malah sambah nan ka dipulangkan juo ka bakeh badan diri Datuak, iyo basuo jo bak pituah Datuak. Gaya basarang barabah, babelok jalan rang ka pakan, dak ka dipapanjang sambah manyambah, kato bana juo nan ka dibanakan. Malah kato bana nan ka dibanakan ka bakeh badan diri Datuak. Iyo tantang nan ka dipakaian tu, yo. Malah dibolo kato jo baiyo, rundiang jo mamolah, nambak tu sabalah ka pangka. Mako kato baliau ko Datuak Malin Indo. Kok nan ka dipakai lai adaik nan tuo, Datuak Malin Indo. Cuma manyingguang lo ka nan tangah. Manyambai lo ka nan bonsu baliau Datuak Malin Indo. Sampai ka Datuak. Iyo sakian sampai. Ka dipakai nan tuo. Tapi tasingguang lo nan tangah. Katuju lo nan bonsu kan baitu. Pasti mungkin ka dipakai saketek-saketek tantang nan tigo tu nan ka Datuak Rajo Nan Kayo. Mako caro malaluan adaik nan jo kito urang pananyo itu, itu lai lazim di adaik, tawi di sarak, di lingkuang adaik, di pusako, di dalam barih bana jo balabeh nan ka Datuak Rajo Nan Kayo. Tapi sungguah pun baitu, bilo ko lah hari malaluan manuruik sacaro adaik nan ka Datuak Rajo Nan Kayo. Sakian sambah bapulang ka Datuak. Manuruik sacaro adaik Rajo Nan Kayo. Bisuak juo lah, Datuak, pagi. Manuruik sacaro sarak bisuak juo, nan mano pulang nan ka badulu tu, Datuak Rajo Nan Kayo? Dulu sarak, Datuak. Dulu sarak, kok dapek iyo taruih. Jan sampai dulu lo ado. Jadi, kok dapeknyo adaik sabatang sarak sabarih namonyo, nan adaik jo sarak ndak ka bisa kito pisahan tu. Tapi, iya. Tapi, iyo didahuluan sarak nan ka rancak mungkin nangko Datuak. Karano malalo manuruik sacaro adaik, karano kito iyo bajarak namo nangko Datuak. Mako kito caro malaloan manuruik sacaro adaik di nagari kito, masanjo mangko Datuak. Tapi sungguah pun sanjo namo karano kito bajarak, bararak baririang. Kok dapek jan sampai masuak lo wakatu magrib tibo di ateh rumah nangko Datuak. Sabalun magrib masuak, kito lah barado di ateh rumah itu, karajo ko disampaikan pulo kapado dubalang, karano dubalang baliau nan mairiangan rarak. Jadi itu tugas kapado dubalang nangko Datuak Janang Kayo. Nah, sarato mamak nan di anjuang tinggi, nan di amba gadang, nan sabalah ka pangka nangko Datuak Janang Kayo. Nah, manuruik sacaro sarak nangko Datuak, karano pagi bak turuik carito nangko Datuak tadi, tampeknyo di mano pulang? Oh, di masajik, yo, dulu, Datuak. Tampek lah di masajik, masajik mano pulang Datuak, Janang Kayo? Masajik Taqwa Tartak Baru. Alah, alah, baliau Datuak ni. Yo, kalau lah sampai namonyo lah dapek izin satitiak kato nan sapatah untuak si Uda Kopi ni, namo lah subuah manyanang ati kami nangko Datuak Janang Kayo. Baliau nangko Datuak Rajo Nan Kayo. Sampaikanlah, Datuak. Sambah ka tibo juo pado nangko Datuak. Pado kito basamo. Nan sambah nan ambo tibokan pado nangko Datuak Rajo Nan Kayo. Mungkin tadi dari awal nangko Datuak manyampaikan, iyo ado caro malaloan adaik agak duo jo tigo. Nan duo jo tigo tantu limo ko Datuak. Partamo tando nan didatang mantijo baso, nan kaduo tando nan mananti, nan katigo tando sapakek. Nan kaampek tando ka malaloan manuruik sacaro adaik, nan kalimo tando ka jadi. Makini iyolah sampai nan kalimo nangko Datuak. Lah kito pacah lo, atau lah kito tarangkan pulo satu pasatu. Karano kaji kito mungkin lah sampai ka nan kalimo, kok kito bungkuih kaji kito nan kaniko dulu ka bak mano ko lah ko Datuak Rajo Nan Kayo. Sikin sambah ambo pulang ko Datuak. Lah sampai Datuak. Ayo, baju bak pitua ka Datuak Maleng Indo tadi. Tanjuang saba kato dulu dibubuik capo rampaikan. Iyo, tanjuang saba Datuak dulu, tarago kami mau suayo Datuak. Iyo, gak sagiro sajo nangko Datuak Rajo Nan Kayo. Baliau Datuak, Datuak Maleng Indo. Sampaikanlah nangko Datuak Rajo Nan Kayo. Sambah pulang pado Datuak. Pado Allah sambah dipulang. Lah sambah ka dipulangkan juo kapado Datuak, pendek-pendek karandangkannyo lah, yo, basarang barabah, belok jalan rangkap pakan, dak ka dipanjang sambah manyambah kato bana juo ni. Malah kato bana, dak ka dibanakan juo ka bakeh badan dari Datuak. Tantang pamintaan Datuak tadi, yo, kok badak lai ka baku, kok suto lai ka bukik, kok kandak lai ka balaku, kok pinto lai ka bukik. Cuma yo, ado lo nan taniak di sapangkalan, Datuak Maleng Indo. Yo, tantang, basuo jo bak pitua Datuak neh. Sudah bapicuik bakeh tambah, sudah bapicuik bakeh batambah lo tu. Lai ka bakeh kito nan basamo. Iko lah ka bagi izin, oh, baliau Datuak Maleng Indo. Sampai nangko Datuak. Sakian sampai. Pangkalan namo lai untuak kito nan basamo. Ayo bapicuik bakeh tambah, ayo bapicuik. Oh, nak batambah lo kami tu bana. Karena itu. Yo, kok lai taniak lo ko Datuak namo sabab ari mungkin yo paujan namo pado kini, Datuak kok nak taniak, nak malakek parabuang ko Datuak, itu mungkin lai ka bagi izin se di kami namo samo ko Datuak Rajo Nan Kayo. Yo, bagi izin yo. Bagi izin nangko Datuak Rajo Nan Kayo. Alah, labiah-labiah, alah, alah, labiah-labiah. Malah sambah nan ka dipulangkan juo kapado Datuak, malah yo basarang barabah, belok jalan ka pakan, dak ka dipapanjang sambah manyambah, kato bana juo. Malah kato bana nan ka dibanakan tantang di juadah nan ka tangah. Jadi lah rancak liriknyo bak batanam, lah rancak jambunyo bak basiang. Utang si pangka masiang, utang si rajo janang mantan. Malah tibo di karibaan kito masiang-masiang. Iyo bak tadi jo lah Datuak Malin Gindo, lah tantu kurang ka ditukuik, sentiang ka dibilai. Iyo karano pamatang banyak nan bakelok, jalan banyak nan baliku. Iyo kurang lah tantu ka ditukuik, sentiang lah tantu ka dibilai. Iyo bapamandang jo lah Datuak Malin Gindo. Bilang betul lah. Utang dari pangkalan itulah namonyo julukan utang si rajo janang mantan. Nah, di sini nanti namonyo lah rancak liriknyo bak batanam, lah rancak pulo jambunyo bak basiang. Mungkin kok kurang lai indak ka batukuik, sentiang lai indak ka babilai. Ma nan rancak rabahnyo ka ujuang tabang mana lah dari pangka ka Datuak. Mungkin rancak rabahnyo ka ujuang ka Datuak pian kan. Mungkin sambah pulang. Yo, pado Angku Datuak. Sambah nan ka ambo tibokan pado Angku Datuak Rajo nan kayo, randah basarang barabah, belok jalan urang ka pakan, indak ka dipapanjang sambah manyambah, malah kato bana nan ka dibanakan pado Angku Datuak Rajo nan kayo. Malah kato bana nan ka dibanakan pado Angku Datuak Rajo nan kayo, kok ibarat makan mungkin alah lah kanyang, kok minum alah lah sajuak. Ma di sinan tu namonyo tembak nak tibo di sasaran, pandang nak tibo di alamaik, nak kito gayuakan ka nan tinggi, kito gantuang, kito pandang ka nan gadang, kito gantuang ka nan tinggi. Ambiak banalah api sarato jo kumayan nak kito bacokan ayat jo Fatihah, Angku Datuak Rajo nan kayo. Mungkin sambah pulang Angku Datuak Rajo nan kayo. Indo mayo. Tanang saba kato dulu, dibubuik capo urang lupo ikan, eh. Iyo tanang saba Datuak dulu. Rajo janang musuah Datuak ni. Sampai Angku Datuak Rajo nan kayo. Mungkin sampai.